mul on toode, sul on raha, osta ära, eks ole. Sa pead uskuma oma tootesse teenudesse. Usalduse loomine käibki läbi internet. Internet on meie äri väga palju muutunud. Mailing list, blogi, teatud määral on sotsiaalmeedia. Kõige mõnusem müük on see, et kui sa pakud inimesele kõigepealt väärtust. Enne kui sa saad, sa peaksid võimalikult palju andma. Mul põhipalk oli tollel ajal 3000 krooni. Mida rohkem sa annad, selle rohkem sa saad vastu ja sa saaksid veel rohkem anda. Sa panen kogu selle koolituse ära. Aga inimene tahab ikkagi tulla uuesti selle kuulema, kogema. Inimeselt inimesele kommunikatsiooni ei asenda siiski mitte miski. Uksetuks selle tolmuimene, et müüks ei kao kuhugi. Kuldreegel, kui tuleb sisse päring, siis tuleks teha tagasikõne. Tuleb leiduma tugevad küljed ja teha neid veel tugevamaks. Kui sa oled suutnud Eesti väga, aga tegelikult väiksel turul, madala maksevõimega turul ja konkurentsi tihedal turul saavutada edu, siis suurel turul on palju lihtsam. Ennast on pidevalt nagu vaja ikkagi motiveerida. Lisaks sellele jalaga kubeme piirkonda andmisele ka natuke vahet pai teha.